Әминәкәй, ҡайҙа бараһың? İnyer boyuna tatlı hausa savundu basır. Eyve, kovut yer. Туҡта, мине көт. Ауыл ул оло бер татыу ғаилә кеүек. Бында тавындар бергә, ҡайғылар уртаҡ. Инйәр ауылы Башҡортостандың Күкһел тауҙар ҡосағына һыйынып ултырған иң ҙур һәм төҙөк ауылдарының береһе. Административ үҙәктән алыҫ урынлашҡан Инйәр ҡасабаһында халыҡ һаны 4000-дан ашыу. Унда төрлө милләт һәм дин вәкилдәре килешеп, татыу йәшәй. Бөгөн Инйәр биләмәһе әүҙем үҫешә. Йәштәр шәхси торлаҡ төҙөү өсөн ер участкалары һатып ала, матур йорттар һала. Бәләкәй һәм урта эшҡыуарлыҡ йылдам алға бара. Крәҫтиән фермер хужалыҡтары, бәләкәй һәм урта эшҡыуарлыҡта мәшғүлдәр һаны арта. Яңы биналар төҙөгән, уңайлы объекттар асҡан, юл буйы хеҙмәтләндереүенә айырым иғтибар бүлгән әүҙем эшҡыуарҙар күп. Рәхмәт, әсәһе. Һыуһынға бик шәп булды. Илһам йоҡланымы? Йоҡланым. Ул ҡайбыҙ мәшләптәр маҙаһыҙланып тора бөгөн. Киләм. Йә, инде тынысланыуын. Йә, әйҙә. Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнашыу осоронда төбәктә сәләмәт тормошто пропагандалау буйынса йәмәғәт ойошмаларының эше активлашты. Ҡатын-ҡыҙҙар советы, ирҙәр ҡоро, ағинәйҙәр ҡоро, ветерандар советы уңышлы эшләп килә. Профилактик маҡсатта төнгө рейдтар ойошторола. Имен булмаған ғаиләләр контролгә алына. Улар менән эшләү буйынса ведомствора эш төркөмө ултырыштары, бәлиғ булмағандар эштәре буйынса комиссияның күсмә ултырышы. Психоневрология диспансерында иҫәптә торған граждандар өсөн нарколог, психолог менән консультациялар үтте. Эшҡыуарҙар һәм магазиндар селтәре директорҙары менән алкоголле продукцияны сикләү тураһында һөйләшеүҙәр алып барылды. Ҡасабаның Айыҡ ауыл 2024 конкурсының муниципаль этабында ҡатнашыу осоронда спорт һәм мәҙәни сараларға айырым иғтибар бирелде. Улар сәләмәт һәм әүҙем тормош алып барыуҙы пропагандалауға йүнәлтелгәйне. Инйәр ауылында Заней ҡатын-ҡыҙҙар клубы эшләй. Унда махсус хәрби операцияла ҡатнашыусыларҙың ҡатындары һәм әсәләре ағза булып тора. Клубта төрлө уҡыуҙар, оҫталыҡ дәрестәре үткәрелә, психологик һәм хоҡуҡи ярҙам күрһәтелә. Илһам, яныма кил әле. Улым. Атай. Мына һиңә тип ҡура эшләнем. Ҡыҙғырып ҡара әле. Өйрәнерһең әле, улым. Ҡурай ул башҡорттың иң яҡын һәм изге уйын ҡоралы. Ауылыңды һәм тыуған яғыңды данлар был ҡурай. Ауыл активистары бер нисә тапҡыр Башҡортостан Юлдаш телевидениеһында бәхетнәмә телеүҙәк тапшырыуҙарында ҡатнашты. Юлдаш радиоһына ла интервью бирҙе. 2024 йылда беҙ һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән кешеләр тураһында хәстәрлек йылына арналған саралар сиктәрендә республика балаларҙы реабилитациялау үҙәгендә булдыҡ. Конкурста оҫталыҡ дәрестәре, түңәрәк өҫтәлдәр, сәләмәт тормош алып барыу буйынса семинарҙар ойошторолдо. Ауыл халҡы мобилизацияланған яугирҙарға, махсус хәрби операцияла ҡатнашыусыларға ҙур ярҙам күрһәтә, ғаиләләрен дә хәстәрләй. Махсус хәрби операция башланғандан алып бер нисә тапҡыр гуманитар ярҙам йыйылған һәм оҙатылған. Был сараларда әүҙем ҡатнашҡандарҙың барыһына ла оло рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Хәйерле юл һиңә! Тыуған илде һаҡлау, яҡлау, ирмен ир тигән кешенең төп бурысы. Башҡорт икәнеңде бер ваҡытта ла онотма. Ата-бабаларың рухына, ауылың йөҙөнә бер ваҡытта ла ҡыҙыллыҡ килтерергә тырышма. Рәхмәт, атай. Йә, улым, үҙеңде һаҡла, берүк имен-аман иҫән-һау ғына йөрөп ҡайт. Үҙ йәшеңде түкмәсәһе, улыбыҙ еңеп ҡайтыр. Хушығыҙ. Ҡайтырмын. Мин ҡайтырмын еңеү менән. Тыуып үҫкән йортома. Әлегә дошмандарҙың ҡыуып барам артынан. Мин ҡайтырмын еңеү менән. Инйәрем буйҙарына. Атай, әсәй, тыуған яғым. Һеҙ генә уйҙарымда. Мин ҡайтырмын еңеү менән. Мин ҡайтырмын. Ауыл тормошоның өҫтөнлөктәре күп. Унда йәшәүселәр үҙҙәренә генә хас йәшәү рәүешен булдырыуға дәрт-дарманын да, көсөн дә йәлләмәй. Йылдан-йыл ауылыбыҙҙың бар халҡы ла ғаилә ҡиммәттәрен нығытыуға, сәләмәт әсәлеккә, имен балалыҡҡа йүнәлтелгән рухи, әүҙем тормош алып бара башлар. Шуның менән ауылда йәшәү кимәлен күтәрер тип өмөтләнергә ҡала. Киләсәгең яҡты һәм нурлы булһын, инйәребеҙ.